Ah İstanbul, tu çond waştî cêra kird. Teyinir text, teyinir bî derd, teyîn serd. Bon berz viraziyê tit, semêd darûna tit nimend erd. Xizon xeftiyên dewlemendon titim werd. Şilî bivar her cay tu benohî, kuçê ti têng, zerê ti dibên vîn reng. Lasyer şen, gon tê şen, cuyayîş benvîn. Ah İstanbul, waga tu çi nêvîn? Aksaray, Taksim, Üsküdar, Kızılay, Pendik. Semêd şima dew û bajar mabîveng. Cera kewt merdim tê, malbat pier bî ferd. Xeber gên yobîn ra, waxtok yo tenmerd. Ah İstanbul, tu ma ker tar û mar. Kom dûr ravînen, von çi bajar. Zerê ew bajarit ma bî birîndar. Bêbextî gure terca, nîmen dest û yar.